Хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче аварисен хисепӗ ӳснӗ. Вӑрнар, Красноармейски, Ҫӗрпӳ, Етӗрне районӗсенче хӗле хатӗррине кӑтартакан паспортсем халӗ те ҫук. Газшӑн, электроэнергишӗн парӑм пысӑк. Ҫак тата ытти ҫивӗч ыйтӑва паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Районсемпе хуласенче газпа тата электричествӑпа усӑ кураҫҫӗ, ӑшӑ хваттерте е ҫуртра хӗл каҫаҫҫӗ. Анчах вӗсемшӗн вӑхӑтлӑ тӳлемеҫҫӗ. Парӑм укҫи пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 10% чакнӑ пулин те, паян кун тӗлне вӑл 2 миллиард тенкӗ ытла. Парӑмсене татас енӗпе графиксем тунӑ, анчах вӗсенче ҫирӗплетнӗ тӳлевсен ҫуррине кӑна татма пултарнӑ, 261 миллион тенке тӳлеймен. Кӑҫал шартлама сивӗ кунсем нумай пулчӗҫ, ҫакӑ та парӑма витӗм кӳнӗ. Нумай муниципалитет газ тӳлевне вӑхӑтлӑ куҫараймасть. Вӗсенчен 18-шӗнче парӑм кӑҫал тата та пысӑкланнӑ. Сӑмахран, Улатӑр хулине кӑвак ҫулӑмпа ӑшӑтма ҫулталӑкра 120 миллион тенкӗ кирлӗ пулсан, вӗсен парӑмӗ вара 160 миллион тенкӗпе танлашать. Чӑваш Енре юлашки ҫулсенче ҫынсем тӳрремӗнех электричествӑшӑн кӑтартусене унпа тивӗҫтерекен пӗрлешӳсене тӳлеҫҫӗ. Ҫак йӗркене куҫни тӳлев пухассине лайӑхлатнӑ, вӑл 97 процентпа танлашать. Ҫав вӑхӑтрах Ҫӗмӗрле, Вӑрнар, Красноармейски районӗсенче ку енпе парӑм ӳсет. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев газпа, электричествӑпа усӑ курнӑшӑн тӳлессине муниципалитетсен ертӳҫисем пӑхса тӑмаллине, ҫак ӗҫе вӑйлатмаллине палӑртрӗ. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту куравпа ҫыхӑннӑ. Кӗҫнерникун Чӑваш Енре регионсен ҫӗрулми куравӗ ӗҫлеме пуҫлать. Вӑл икӗ куна пырать. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе Раҫҫейри 23 регионтан тата Беларуҫрен 85 пӗрлешӳ унта хутшӑнма кӑмӑл тунине пӗлтернӗ. Килекенсем валли ӗҫлӗ программа хатӗрлеҫҫӗ. Ӳсен-тӑрана чир-чӗртен епле сыхламалла? Пысӑк тухӑҫ паракан ҫӗрулми сорчӗсем, нумай ҫимӗҫ туса илес тесен ҫӗре мӗнле им-ҫампа пулӑхлатмалла, мӗнле техникӑпа ӗҫлемелле? Ҫак тата ытти нумай ыйтӑва сӳтсе явӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫак енпе ӗҫлекенсемпе ӑсчахсем хӑйсен вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарӗҫ. Шупашкарти «Контур» суту-илӳ курав комплексне килекенсем хамӑр патра туса илекен иккӗмӗш ҫӑкӑра тутанса пахалама пултараҫҫӗ. Кунтах вӑрлӑх ҫӗрулми те пулӗ. Сӑмах май, иккӗмӗш ҫӑкӑрпа ӗҫлекенсем пӗлтӗр куравра 20 тонна яхӑн сутнӑ ӑна. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.